Oye, Sebastián, cuéntanos si los ronquidos son motivo de pelea en tu pareja. Sí, Eran, porque sabemos que eran. tiene un problema de ronquido mal. Eran potentes. Llegamos, yo fue tanto, y así era un oso, te juro que era un oso. Pero una cuestión pero terrible. Y de hecho, hasta me grabaron para poder ver la magnitud del cuento. Y fue terrible. Yo despertaba a mi hijo. ¿Por qué despertaba a mi hijo? Porque yo dormía arriba, en el segundo piso, porque ya mi señora me dijo, ¿sabes qué? Ándate de la pieza. No te Ándate. soporto. Y cierra la puerta del segundo piso. Y por fuera, pero de la casa. Y con maleta, mierda. Claro. No, y sabéis que era terrible y le produje un trastorno del sueño a ella. Mira. Entonces fue, de verdad, que un descalabro. Y es una causa de separación importante. Pero todo el rato. Importante. ¿Cuánto tiempo aguantó tu mujer esta situación, este problema de ronquido, hasta que hasta que tomaste la decisión de someterte a un tratamiento? Desde que nos casamos. Yo ¿Cuánto hice el tiempo? tratamiento hace unos 7 años, 6 años. 6 años. ¿Y qué O usáis? sea que ella estuvo 7 años aguantando Sí, tu ronquido. sí, sí. Uy, amiga, te voy a dar un trofeo a ti. Eres una... ¿Cómo se llama tu mujer? Carolina. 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 Bueno, Carolina Carolina, es que la aguante. presidenta de las socias de ex marido ronquero.